Já, þú meinar. Það ekki til nefnir svona hesta vögguvísu. Þetta átt eitthvað. Þú svo hressandi. Þú byrjað í hestunum? Ég búin í þessu mörg ár, sjá til. Ég fór á hestbaki í hitti fyrra. Og hann hljóp bara að sturla hestur hljóp á girðingu. Ég endaði hinum með girðingu. Það var rosalega óþægilegt. Þar áður man ég bara ekkert eftir að fara á hesta. En hvernig líður? Ég nota beinu og sveig. Pabbi bara þolir ekki hesta. mér líður mjög veist. Þetta er okkarlega fallegur hestur. Hann er Gabriel. Segðu hæ, Gabriel. Nei, það að tala við hann. Duguleg. Það rosa fínt í okkur. Og nú ég orðin hestamaður. Ég kom með bjórkönnu. Á þetta sem vantaði. Skál. Er þetta D-vitamín bætt? Já. Þetta D-vitamín bætt. Brjóstamjólk. Þetta D-vitamín bætt. Hvað mjólkin ykkar? Hún var búin. Hratt. Magni, farðu hraðar. Hvor meiri bensíngjöfinn? Þetta hægra minn. Hægra minn. Hægri bensíngjöfinn. Þú sullar bara allir niður. Það á ekki að vera mjólk í glasinu, þú stendur þau betur. Hraðar. Hopp, hopp. Það fór allt. Þú ert ekki að hvetja rossið þegar við erum. Þetta meira yfir. En þú ert æfaði með þetta? Já, ég búin að hérna með þetta. Ég bara æfaði með hestinu. Það er komið tími til þess. Það til í, ekki stjórnbóla sáttur í. Við erum að halda lífstöldið okkar aftur sem við vorum í fyrra bara konur sem erum í nefndinni og þetta konutöld og við erum náttúrulega hrikalega stoltar við náðum að safna 1,1 miljón í fyrra og ætlum að gera enn betur og þetta verður rosalega veglegt og flott og skemmtiatriði og góðum matur og við ætlum að eiga bara æðislegan dag saman Er það ekki? Og hvað eru margar sem taka þátt í þessu? Hér mætti einin í. 101 fyrra. Og já, það eru svona 150 skrænum núna. 202 held ég. 202, já. Ok, þannig að þetta... 3,5 miljón. Já. Og þetta rennur í... Líf.
Líf styrta, fer þetta ekki núna á kvennadeildina, sér skuldeildina? Jú, líf er styrta fyrir að hérna, kvennadeildar Landspítalans og það búið að laga til á fæðingaganginu núna og nú verður farið á skuldeildirnar, krabbameinsdeildirnar og þar sem svona síður kátt. Og hvað kostar inn? Það kostar 500 krónur inn að lágmarki, frjálst að borga hvað sem því meira því betra. Og við skorum alla til að mæta. Það er alltaf að gerast Allar hestaskvísir koma og við eigum góða dag saman á laugardaginn. Það verður geggjast fyrir alla fjölskylduna. Allir kallarnir mögur koma. Auðvitað, allir kallar koma. Þeir eru með veski. Allar flottustu konurnar verða þeir. Það er bara þannig. Það er ekkert öðruvísi. Hlakka til að sjá okkur. Sjáumst. Gangi vel. Takk.